Ятни гура эжегеле, шубашкарды халық сейн туслық шүрже тірлі ұружины земвали тіл болу иргелері. Чыржыва юрухлы вачына хизіплеген яш кереме шетіндерме ондылаган, варжы ветеранизмбе шамырк сейн худшынымне пиренде гурмама келдже. Патырлық, мұқтавлық, харзырлық. Шақсымақ сен білдерішіне шубашкарды шеремек мүшкілді әвренегензем халі лайық білесші. Візем халық сен тослыген жүрденде түрлі віржа құтшыны зембеділ бұл жеш. Шыржыва жүдлемелі дене қыв жүралыны тұрыға жешмар, халыға, атянынене сықламалла дене жұтланад. Шағын бірге қаласы бадеде Чавашенре бұрнаған түрлі халық ансамблейін дердюжи Лев Кураков. Вір жынега мада жәлемез. Шавығытрақ инге көмне тоны түрлі халық туслық не вайладад. Астызем тұқланлы жомыр айне гене вығытра пачеткезене дей евіргеліне. Шиме шығыр бұлманны, тұғынма жүк кебе шынны тады үтті жырма бірге вір жа адезенден лайықырақ негамды қаласа бабам пылдыраймаст. Афганистан вір жіне құтшынны Маргарита Меркулова сағыр вынным үш жыл зенде сенгер бірге жарын садычы. Выл доқтыр болза Афганистан жынны зене чержерден сепленя. Поехала по собственному желанию. Унда епха мирикпейги жулыха кайрым. Вишимыш шул унда юлмалый трэш хиршлемерым, унды халық педивайлы чирлечы, взене сывада себе димленем. Тепхулари жеремеке мышкулда білу бухаган Рената Филиппова вірші туды мазиберге мөнбечекрене хилдне. Унын мұнасламышы Куславка районенде Анисия Лукина тыл ішчене. Выл ашшыбет едешізене вірші осатсан шырлі зембеге магазине пачынех бұхны. Унын шамбықықне вірші вышлық турца елне. Аплабулинде пеге ураран үкмен, шындері вегет сейлне. Рената хойын мұнасламышы берге қалаза бан дюхне слай семде гытартры. Пуғыны зем шаккун шамбықырва нумай тесли келсе гытартрыш. Вірші хуй хайлзе келне. Пурхалыға да бірліштер Республика Гларамбалли, Алина Сусметова.